Or a first. Are we supposed to just pick some random letters to fill in the blank? Because I didn't see an example or a first, a instruction to show or something to read to figure out the sentence that is here. Mi hear seh mi deh a way, mi nah chat back, mi not even a voice note yuh back. Mi a put di phone pon charge and mi a go watch back di show. 'Cause how long mi deh so, but mi a write off things, and then when dem done, yuh a come chat bout teacher nah tek it, but still write it. Mi nah write nothing. Yuh see how much mi deh pon it, mi nah write nothing. Di words dem turn back way, mi nah write. If di words dem turn upside down or back way, anyway dem nah turn. Mi nah write nothing. And daddy nuh deh, nah do nothing, leave mi alone! Good morning, miss. Mi born at yard. Mi nuh feel to do work because when I do work a yard, we can all hear weh yuh seh. And if yuh come up with likkle voice. Okay, okay, miss. Mi know which page. Okay, miss, mi know which page now. Yuh nuh haffi send, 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 send. Homework, mi a do mi homework now. Hello. I'm waiting for some work, but I didn't have anything to. This is not your teacher. I am a parent. I am not your teacher. Then I fi galang so. Look a likkle ranking face di pickney. Yuh nuh haffi tell mi seh mi haffi galang so. I said to you, I am not your teacher. I am a parent. How mi a galang? Wah yuh want mi fi do? Wah yuh want mi fi do? Tear up some bad word tell yuh? Should not do that, parent. You're a parent. You're kids. Here, come off of my phone and don't send back a voice note to my phone again. Otherwise, I'm gonna check it out and I'm gonna go your parents. I said, I am not your teacher. I am a parent. I am not your teacher. So why you keep on texting my phone and bothering me? Go get some manners, likkle pickney. Miss, you can delete this number, 356-8107, off the list. I am no longer the parent of that child. That child is not mine, and I need that my name or number on that file to delete and off the group. I did tell the last teacher last year about it, and I don't know why she didn't get rid of my number, so let's get rid of that number, please. And thanks. My name, good morning, teacher. My name is Tariq Garden. No, not Tariq Garden. It's a fucking Good afternoon to you, sir. Bear in mind, I work, and when I'm at work, I don't use Wi-Fi. However, when I get home, I am on the Wi-Fi. I see the other day you send that your weekend start 3:30. Well, my weekend start at 6. I can't fight you on your weekend, but I only can reply to you when I am available. And O'Shane Green does not have a phone. O'Shane only have a laptop. So you need to think about parents that me, weh come home 7:30, 8 o'clock, when we have the time for reply to you. You can't just think like that. You cannot just think like that. And in the morning when mi get up, mi haffi get up and I get ready fi go a work. So mi can't look pon phone fi a message nobody at that time. You understand, sir? You have to understand. You have to understand and parents on my side. I don't like it. You have some little ways and I don't like it, sir. You're talking about, and when people message you, you don't reply to people. I don't like that neither, sir. Miss, good morning. Please remember that is baby. From yesterday, di work dem a send mix up, mix up. Mi have hard time fi deal wid di baby wid dis a mix up work yah. And dem a come in mix up again. Girl, a only four pickney yuh have? A one phone mi have. And a seven pickney mi have. And a one alone, and every message come pon, and every irritation mi haffi try deh, and mi haffi log out a one and go inna one. Mi a tell yuh, I am telling you, I am telling you, I have seven kids. And I don't know how this gonna work because I soon throw my phone over the gully. Because mi fi know seh mi a try fi mek one do one, And then a next one do one, and mi haffi beg a teacher a time fi do this and that. No, it cyaan work fi mi. A seven kids mi have, and a one phone mi have. Weh di government a subsidy, better dem send dem go a school, because mi and unu nah go have no more problem. Girl, a only four pickney have, a one phone mi have, and a seven pickney mi have, and a one alone, and every message weh come from, and every irritation mi haffi try deh deh, and mi haffi log out a one and go inna one. Mi a tell yuh, I am telling you, I am telling you, I have seven kids. And I don't know how this gonna work, because I soon throw my phone over the gully. Because mi fi know seh mi a try fi mek one do one, and then a next one do one, and mi haffi beg a teacher a time fi do this and that. No, it cyaan work fi mi. A seven kids mi have, and a one phone mi have. Weh di government a subsidy, better dem send dem go a school, because mi and unu nah go have no more problem. Miss, Miss, I am taking a break right now. Sheldon, we have a set time for break and a set time for lunch. You don't decide when you take a break, all right? Just sit and wait until we say it's break time. But a mi tan dungs. Mi a go tan dungs. This Google something nah work fi Gina. Mi a go tan dungs. Mi done wid work. Unu nah see mi text back or nothing. Mi done. Like mi typically, mi mentally, mi abusally, verbally, sexually, every alley done wid work. Mi done. It better mi dungs, tan a mi yard and text. Dat mi get mi degree already. Mi nuh want no more degree. Hold the fucking phone in your ears. Hold the fucking phone in your ears. Miss, you can delete this number, 356-8107, off the list. I am no longer the parent of that child. That child is not mine, and I need that my name or number on that file to delete and off the group. I did tell the last teacher last year about it, and I don't know why she didn't get rid of my number, so let's get rid of that number, please. And thanks. Girl, a only four pickney have. A one phone mi have. And a seven pickney mi have. And a one alone, and every message weh come from, and every irritation mi haffi try deh deh, and mi haffi log out a one and go inna one. Mi a tell yuh, I am telling you, I am telling you.